Günaydın İsmail Bey. Günaydın. Şimdi siz bizim yaklaşık horlama protezini 2,5 yıldan beri kullanıyorsunuz. Evet. Şimdi bu tecrübenize istinaden size bazı sorular sormak istiyorum. Şimdi 2,5 yıl öncesine gittiğimizde ne gibi sıkıntılarınız vardı? Neden bize gelmek istediniz? Neler yaşamışsınız? Bunları birazcık anlatabilir misiniz? Tabii, gayet tabii. Ya, bende uyku apnesi oluştu. Nasıl anladınız bunu? Ya aslında evlenmeden önce ben hiçbir şey bilmiyordum. Evlendikten sonra hanım izledi beni ve anladı bunu. Hı hı. Hatta uyku apnesi olduğunu da bilmiyordum. Dedi ki senin de nefesin duruyor. Hatta kulağımı kalbine getirip bakıyorum kalbin atıyor mu diye. Hı hı. Ya biz de endişelendik. Allah Allah nasıl yani, ben inanamadım ilk önce. Sonra uyku doktoruna gittik. Hı hı. Uyku doktoru orada muayenehanesinde hatta bir gece kaldım. İşte bazı cihazlar bağladı. Uyku testi yapıldı. Uyku testi yapıldı. Evet. Gerçekten de Hı hı. nefesim bir iki saniyeliğine Hı hı. gidiyor, geliyor ve uyku apnesi olduğuna karar verdi. Ondan sonra bana cihaz önerdi, bu hava basınçlı hava CPAP maskesi. CPAP maskesi önerdi. Onu da aldım. Onunla neler Ama yaşadınız? onu pek kullanamadım çünkü sağa dönüşlerde, sola dönüşlerde onun bir hortumu var. Tabii bir de böyle bir maske var. Yüzünüzü böyle örtmesi gerekiyor. Ya pek alışamadım ben ona. Kullandım, bir iki hafta, 3 hafta kullandım. Hatta şeyden bahsetmiştiniz. Bir gece elektrik kesilmişti. Evet, aslında gecede elektrikler gitti. Hava üflemeyince dedim ne oluyoruz diye böyle bir uyandım. Maskeyi çıkardım, darlandım. Hı hı. Bayağı bir endişelendirmişti beni. Ya bir de onun aslında aküsü de var da bu sefer maliyet çok. O zamanlar mesela hatırlıyorum, yani fiyat bilmiyorum da bayağı bir, zaten o maske çok yüksek bir para. O akü sistemi de epey bir yükseklik. Bir de maskeye alışmak da çok kolay değil. Evet. Şimdi sonra bu dişli... Peki buna gelmeden önce bir şey daha sorayım. Peki gün içerisinde neler yaşıyordunuz mesela uyku apneniz varken? Gün içerisinde sabah kalktığımda başım ağrıyor. Bir uğultu, ağrıyla kalkıyorsunuz. Zaten hemen kahvaltıdan sonra ağrı kesici içmeye ihtiyacı duyuyorsunuz. Sonra akşama doğru saat 5 gibi, 6 gibi gözlerimi açamıyorum. Evet. Uykum geliyor. Aslında hani 5-6 çok erken bir saat. Uykum geliyor, uyukluyorum, koltuğun üzerinde öteki tarafa geçiyorum, uyukluyorum, ayılamıyorum bir türlü. Hanım da diyor bana bir oturup bir konuşamıyoruz, muhabbet edemiyoruz. Hep bu saatte uykum geliyor Sürekli diyor. uykulu oluyorsunuz. Peki Tabii sürekli uykulu. protezi kullanmaya başlayınca neler değişti? Ya bir kere o uyku apnesi giderildi. Horlama giderildi. Hanım da çok rahat bir şekilde artık endişelenmiyor kocası için. Hı hı. Kocama bir şey mi oldu veya olmadı mı? Ne oluyor diye. Sabah kalkıyorsun, dinç kalkıyorsun, baş ağrısı yok. Artık akşam 5'te uyuklama işi bitti. Artık hani enerjik oluyorsun. İşte 12'lere kadar oturabiliyorsun yani. Evet. Ben 12'lere kadar kesinlikle oturamazdım, gece 12'lere kadar. Onlar değişti. Gün içerisindeki enerjin yerine geldi. Daha böyle istekli bir şeyleri yapmak için daha istekli, o tembellik, yorgunluk yok. Hı hı. Ya böyle güzel bir ivmede tuttu beni bu O zaman protez. Yorumlarınız için teşekkür ederim. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.